Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amma ba'd. Yang dawek tiang pelungguh sareng sami hormati, muliakan, kita doakan. Gurun tiang pelungguh sareng sami niki tiang Ayahanda Al Ustadz Soniin, nggih. Telah pada asan apa gelar beliau? Ndeq, ampure Ayahanda Ustadz. Nah, kita searat jarin murid ndeq bani beketuan, aran-aran beliau giraq bedait ndeq bani ketuan. Pasengan lengkap beliau. Araq badeq Ahmad Soniin, Muhammad Soniin, badeq ndeq bani aran jaq jarin murid. Ampure ni alat gelar, ampure Ayahanda Ustadz, gelar napi lamun kurang ni kita aran ndeq ketaoq dah. Ye tat jari murid. Ndeq bani besuare lah. Anu. Niki. Kita doakan beliau, mudah-mudahan beliau guru tiang pelungguh sareng sami niki tiang tetap diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dimudahkan segala urusan dunia akhirat beliau dan kita bisa ngiring beliau dan guru-guru beliau masuk surga bighairi hisab. Amin. Allahumma amin. Tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak tiang, ampure bapak atasan, tiang melinggih nurge dang. Soal periak, inaq-inaq mut bawaq ndeq kesengketa. Niki dang, bapak-bapak, inaq-inaq tiang, semeton jari tiang, singkatnya hadirin hadirat, majelis taklim husnul khotimah nggih. Ayo mace cape aran toq takaq niki tiang uningke. Ampuq Ustaz, Ayahanda beketuan tiang baruq leq beketuan, ndeq toeq langan. Untung araq ari tuan muk telpon atung. Soal salaq unik tebak melis tawaf tiang Kote Praye niki tiang mbe. Mbe aran juring araq baraq timuq bat lauq muter-muter diq tiang. Ndeq semel nelpon. Google Map langan KBT bare salaq. Ie muk sampe telpon ari tuan niki, wah, salaq ulaq unin baraq, araq beketuan seke, ape unin? Lurus de pelungguh, bareh to tipaq suite, deket suite unin. Aneh-aneh. Ampun niki ndeq minaq niki anak buah de kan. Dos, akaq ni sampe suite unin aku. Den kenaq, oh, den ketawa si dengan niki unin ke kan. Jalur satu suite, adeq ke kene, suite, akaq ni suite, perasaq ke suite jauh jauh. Ye muk telpon ari tuan baruq, atur kesilaq, oh, ni ye muk tatur dah. Ya. Anggih, araq nu hitung-hitung dah melalu dah. Oleh nggih dah. Niki oleh Kong Rondon. Ah, nggih. Ayo disuruh atur, atur ari tuan teh niki ne. Iyalah atur. Suite leq tesuruq. Innalillahi. Yo, meno juaq jamaah tang. Lamun tendeq naraq dengan tonton teniki tiang kepusaq tapi aneh. Niki dunie masih maraq taoq beketuan. Lemaq mu akhirat tem kepusaq mu mbe melai. Syukur naraq maraq niki tiang. Ie tande tetunah kangen siq beliau. Syukur tepinaqan maraq niki. Muq ketaoq bet laiq. Ibarat dilah. Amun ndeq naraq maraq taoq takaq taoq teraq niki, muq peteng ngumbe laiq te bedure ganggam. Juring-juring ndeq ketaoq. Apalagi saq lain niki tiang. Lamun ndeq naraq dengan kuasen Allah. Ye mauq ilmu oleh kepunsaq. Dunie doang taoq ndeq taoq tujuang. Susah. Suite leq tesuruq. Nggih. Mungkin nang berarti niki salaq leq beketuan. Meno juaq dengan lamun salaq guru nen. Ye mun araq kaidah, guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Laguq tiang serminan Ayahanda Ustaz, masya Allah, dan guru-guru tiang pelungguh niki nyambung keilmuan beliau. Alhamdulillah. Bersyukur tipaq Deside Allah jamaah niki tiang. Alhamdulillah. Ticanin tiang pelungguh niki tiang sehat. Buat saq ticanin sehat niki tiang tebeng hidayah, inayah, taufik siq Deside Allah mele maraq niki tiang. Ndeq selapuq dengan tebeng hidayah maraq niki tiang. Ndeq selapuq manusie mele gaweq maraq niki. Baru batur mulai dengah pengumuman ngaji, mulai sakit tian. Ya, apa-apa kan araq pengajian, mangkin niki juring, angkaq ie no bae, kakaq ni mulai idap, ngelet-ngelet tian, mulai nu. Sekedar bedoe dengan Rabbana bana bima Al-Fatihah tutuq, nyunjut tuan. Taoq maraq nyunjut? Lampaq. Ngerti bahase nggih? Seger. Yaq papuq akaq nggih seger lalo. Kan baruq ndeq panu sakit tian base. Angkaq ie no baik, berajah-berajah lampaq no adeq sehat. Baruq nggih berajah lampaq waktu nyaq ngaji nggih. Silaq. Ndeq lueq manusie saq tebeng maraq niki tiang. Ni ndeq kene tetu inaq, sanget siq tetu. Adeq ndeq tetong. Sanget siq tetu. Kocet tiang inaq laguq suare jaq maraq cempreng. Sanget siq tetu. Niki tiang atur tiang pelungguh. Napi basen Imam Ghazali oleq kitab tiang. Napi basen beliau, lamun mele serminan posisi taoq atau base kasar, mut mele gitaq, mut mele serminan posisi tiang leq hadepan Deside Allah, karepan Deside Allah, manusie saq tekangen atau ndeq jamaq-jamaq siq Deside Allah, mum serminan, basen Imam Ghazali. Mbe laiq girang tokol, sai kance girang kumpul, napi kedemenan. Niki. Ungkanti genem ngaji, genem tokol kance batur, rahas ilmu, taq genem hadir leq perkare-perkare saq bagus jaq. Niki tande pelungguh, insyaallah dengan saq tetunah kangen siq Deside. Amin, Allahumma. Laguq mun kanti genem tokol, tokol to merugaq inaq imuk. Mohon maaf, benar arannya. Raos inaq icuk. Anu jaq onyaq-onyaq. Mun kanti genem mam tokol oleq taoq takaq saq bagus, Bapak. Demen tokol niki oleq boq leq berugaq batur, demenang tokol leq taoq takaq maraq niki ketimbang majelis taklim onyaq-onyaq. Araq ciri-ciri dengan dikatakan azabud dunya qablal azabul akhirah. Araq dengan saq mauq azab dunie sandeqman azab lemaq tuleq akhirat. Araq ciri-ciri dengan saq susah lemaq leq akhirat. Oleq baruq sampun tesampeang siq guru tiang pelungguh. Araq tande-tande dengan yaq selamet tesampeang. Napi mun sampeang isiq ulama maraq niki? Adeq sesaq anden tiaq bakat isiq ciri-ciri dengan sandeq selamet niki, Bapak, muq aruan bekerise. Niki tujuan para ulama, guru-guru tiang pelungguh sampeang niki tiang. Laguq separo batur mase dengan toaq, ketok lendong matun pece. Silian nie. Yuk, istu doang siq singgung siq wayah tie mut ngaji unin. Saq aran dengan sakit, silaq sakit, sakit misal mun toaq sakit ape ndeq? Misal laraq onos baka, tekul anoat, pereq nape ndeq? Pereq. Aran jaq sakit tem. Coba sehat tem toaq. Onos ndaq ndeq kembe-kembe mun tekul anoat korek, ndeq aran no idap. Laguq anu sakit tem berarti. Nah, muni, nah, kem toaq bacu pecekan nie. Dah. Silian ni, nie. Dengan niki tiang base ulama-ulama niki tiang aturin tiang pelungguh, sin tetunah kangen. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perito ajah tiang pelungguh, sin tetunah kangen. Bahkan Deside Allah sin tetunah kangen tiang pelungguh, tebaraq mbintan beng selamet, mbintan adeq sane ndeq selamet. Laguq maraq atur saq baruq ceketan ni, nie saq tebaraq. Tulak tebaruq niki jamaah, masya Allah, tabarakallah. Mbe ciri-ciri dengan base ulama, saq leq dunie niki tiang teazab siq Deside Allah, napi te sin teazab, kembeq teazab? Sengaq saq wah ketatalan laloq base tiang pelungguh badeq. Ngerti barang ketatalan? Apa bahasa te? Napi? Wah tutuq si bengel lu ah. Wah terang-terangan tang gawe dosa bande. Sehingga niki tiang, manusia niki tiang mauq musibah, lamun ndeq becat bekerise jaq alamat ndeq yaq selamet, wal iyadzubillah. Karena pegawean tiang pelungguh niki tiang, nafsu tiang pelungguh niki tiang butuh saq aran kebiasaan saq bagus, bagus. Pade maraq tiang pelungguh, araq di antare tiang pelungguh badeq niki tiang dimit ndeq ngaji sekali bedose irap, nggih. Masya Allah, niki luar biasa manusia, ente. Araq saq batur mule tame pengajian, onseng barang mele noleq doang. Niki batur-batur saq taek sekali setahun, apa bulan Maulid, jam taek ke masjid no. Onseng ngaji, gitu. Niki, araq batur-batur araq saq maraq niki, dah, enggak no taek. Bapa hari raya. Pokok tengah-tengah ngaji, wah panas kentok, wah silaq. Ani onseng batur, bahaya maraq niki, tiang. Dengan-dengan saq maraq niki jamaah rahimallah, araq dengan cirin mauq azab dunia, berembe entan azab dunia siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq ngene, ndeq demen hadir oleq taoq takaq saq bagus. Manusia, cirin manusia mauq azab dunia, saq ndeqman mauq azab akhirat. Ndeq demen serminan dengan gaweq bagus. Abot nie gaweq solah. Padahal gedeng niki tiang kance musala lalang gerbang. Laguq sampe ne tutuq merbot, tutuq emboq. Wah. Sing apa? Ndeq taek-taek. Bahkan ngoneqan wirid nyuraq tebale ngomeh. Kamar tebale makaken. Omeh gedengan. Zuhur masih zili. Demin ngebang batur asar apunin malik. Baru saq zuhur, dane waktu asar. Segerah ne ngebang dengan depan waya. Nah. Si onseng silaq. Bahaya, manusia maraq niki tiang aruan bekerise. Karena lamun nah dunia doang ndeq demen cuk kebagusan, ibarat saq baruq, kepusak maleq maq niki leq akhirat. Oh, ya. Maka alhamdulillah tiang pelungguh, masya Allah, demen tebing seneng leq pengajian niki nikmat saq harus tiang pelungguh syukuri tipaq Deside Allah. Muluq-lueq entan ucapan alhamdulillahirabbil. Menom dateng inaq leq niki langsung alhamdulillahirabbil alamin. Base, ni, ndeq demen dateng leq niki langsung, hebat kite ndih. Ndeq kake satu ndeq mele bae ngaji langsung raosan batur. Ndaq, sok sampe antos Al-Mukarram, dane-dane tuan guru saq sampe pengajian, zikir minaq, raos saq bermanfaat, ndeq raos batur. Al-ghibatu, base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ghibatu asyaddu minaz zina. Dose bande dengan raos batur. Beleqan dose bande dengan raos batur daripade dengan tukang ojek. Taoq tukang ojek? Ha, ojek batur ndeq ojek-ojek saq anu niki, dah. Bareng parah tukang ojek, silin tukang ojek. Ojek batur. Ha. Apa, oh iya, pegawean salaq be silaq. Ah, zina base jamaq-jamaq. Kan, ya, tukang ojek batur no. Ah, ya. Beleqan dose niki tiang. Nah, kan niki kan ya kebiasaan tiang pelungguh, wa iyadzubillah, bagi orang-orang yang tidak taat dan tidak takut kepada Deside Allah. Selawat serta salam niki tiang. Ente ne bae ya lupa haturang tipaq Nabi tiang pelungguh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq sanget tan cinta cok tiang pelungguh. Sanget tan kangen cok tiang pelungguh. Ndeq naraq dengan, ndeq naraq manusie saq kangenan tiang pelungguh maraq entam saq tekangen siq Nabi. Ndeq naraq. Silaq petangken tiang. Tiang pelungguh niki tiang kangen selakian. Kah kene ndeq kangen bareh ndeq tebeng belanje bareh. Bapak-bapak kangen sebinian? Kangen. Mungkin ndeq, bareh ndeq tebukaq lawang, bareh. Nggih. Sebiniqan sing kangen atau sebiniqan dengan? Oh, kan sebiniqan dengan. La ilaha illallah. Niki tiang. Laguq semeno tat kangen, kire-kire meno tat kangen selakian, ibu-ibu, bapak-bapak. Ibu-ibu kangen selakian, nggih? Et berande mangkin niki tiang. Ande melemaq leq akhirat, em tetukah. Misal semame me tame nerake, misal semame me tame nerake, wa iyadzubillah. Contoh niki tiang. Et buktiang kekangen tiang pelungguh. Semame me tame nerake, mukawe kene, "Ya Allah, aku me tame nerake, semame tame sorge kawe." Ndeq kejaq. Emun. Ndeq kenjaq nggih. Bapak-bapak tunah senine. Mele betukahan tame nerake atau sorge. Panjang. Base Prabowo, "Sorry nih." Ndeq mele niki tiang. Ndeq ken? Sai kawe maraq niki? Nabikum Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi, napi base niki tiang Nabi Muhammad tiang pelungguh. Kawe leq gentiq tiang pelungguh, jari penghuni nerake, lamun malaikat Malik ndeq sugulan tiang pelungguh uleq nerake. Makanya ndeq naraq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq kekal niki nerake. Karena napi? Uleq Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aneh. Kawe maraq niki tiang. Nangke sakaratul maut. Gertok gigi masih sakit. Kawe nunas tiang pelungguh, cek Allah Taala, "Ya Allah, adeq bes mame lontah-lontah entan bilinan. Aku gentiq sakit sakaratul maut." Kawe, Bapak? Ndeq bau. Base dengan keren, "Tidak ada itu," ni dengan-dengan. Ndeq kenjaq. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demen serminan saq aran sakit, tecerita berembe gambaran sakitnya sakaratul maut. Demen wikan beliau, demen bace, demen tewahyuan siq Deside Allah niki tiang, saq aran sakitnya sakaratul maut, langsung bedoe tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Napi doen basen Nabi. Makanya niki tiang mun bace kitab sirah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan mangkin nek baca kitab. Karena iyo nek baru nek semel dateng cok tuan Ustaz Soniin ndeq juk kitab. Karena mbe-mbe tok dait tetep juk kitab. Bace kitab ke. Niki tiang lah, tiang laguq niki, buka dulu niki tiang. Matur tiang sabar niki tiang. Masya Allah, tabarakallah niki jamaah rahimahullah taala. Deme wikan saq aran sakaratul maut, sakit sakaratul maut niki na. Mun paran ndeq sakit. Laguq mun saq piringan-piringan leq dane-dane Al-Mukarram, Bapak Tuan Guru tiang pelungguh. Lamun tiang pelungguh termasuk dengan saq solah, saq rajin niki, ndeq maiq irap tecabut basen dane-dane Al-Mukarram Tuan Guru nggih. Muq sai solahan siq Nabi Muhammad silaq. Sina? Laguq mun bace oleh kitab-kitab, ketika beliau dicabut nyawe niki tiang, sampai sugul suare kene ak niki tiang. Siq sakit ten. Niki Nabi. Niki tiang, mun dengah cerite-cerite berembe ke sakaratul maut niki tiang. Mun dengan saq solah, solah entan tecabut, maiq, ndeq naraq bait idap. Laguq manusie saq paling mulie Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai sugul suare ngertek gigi nentang. Sakit laloq. Niki tiang, mun segerah ne solahan pelungguh sami siq Nabi Muhammad. Ternyate niki tiang, base ulama leq kitab, demen serminan siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demen wikan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demen ketaoq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang sakitnya saq aran sakaratul maut, langsung nunas tipaq Deside Allah. Napi basen Kanjeng Nabi, "Ya Allah, anuq sakit laloq sakaratul maut niki tiang." Basen, "Sakit laloq saq aran sakaratul maut, ya Allah. Mu aku nabi daripada umat-umatku, ya Allah, izinkan aku tanggung sakitnya sakaratul maut min ummati. Ya Allah, izinkan aku ya tanggung sakitnya sakaratul maut dari umatku." Hakadha nabiyukum Muhammad. Niki Nabi tiang pelungguh. Silaq. Nunas tipaq Deside Allah, ie tanggung sakitnya sakaratul maut. Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamun yaq ngending, ndeq mungkin yaq tetolak siq Deside Allah. Ndeq mungkin. Laguq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niki tiang bahkan dikatakan yang membuat istazul malaikat, ie saq beng gemeteran malaikat di dunie pelaku Kanjeng Nabi, nunu sakit. Bahkan malaikat Izrail saq tukang cabut nyawe, die mene suruq cabut nyawe doang, sekedar baruq nantuq sekali, nyuraq nyeriq siq sakit. Padahal nie antuan neriqan. Apu ni andai kita tahu, ya Allah, meneke sakit saq aran sakit cabut nyawe, kalau bukan karena perintahmu, ya Allah, ndeq kiaq gawe saq aran cabut nyawe niki. Malaikat nyuraq nyeriq siq sakit, padahal cabutan neriq. Tapi Allah Subhanahu wa Taala tidak mungkin menolak permintaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dikasih oleh Allah Subhanahu wa Taala laguq ndeq setengah daripada sakitnya sakaratul maut dari semua umat Nabi Muhammad niki tiang sudah ditanggung oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anden selapuq tebeng jaq inaq, sugul tai peneq. Tapi sudah ditanggung oleh siapa? Setengah dari kata ulama, oleh Nabi Muhammad sallallahu. Niki entan tekangan. Silaq. Bahkan yaum minal ayyam, satu ketika niki tiang satu jelo, ja Jibril alaihissalam ila Rasulullah. Datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang malaikat Jibril. Ndeq maraq biase entan dateng. Ndeq maraq biase. Muq betangken. Sai betangken? Rasulullah, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah," niki tiang, malaikat Jibril dateng niki tiang tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betangken beketuan Rasulullah tipaq Jibril, "Wahai Jibril, napi sebab dateng, kembeq dateng, kance ndeq maraq-maraq ruem biase ruem dateng?" Napi basen Jibril kaye, "Ya Rasulullah, mangkinan niki tepegitaq siq Deside Allah entan tepinaq saq aran nerake. Rue rasen saq aran nerake. Side wah mbet serminan nerake. Semaiq ndaq la ilaha illa, fa iza asabatum musibah faqalu inna lillah." Siq kurang ajar niki tiang. Untung sebut leq HP. Siq kurang ajar dengan niki, mangkin niki aplikasi dengan kafir niki tiang. Mun pinaq nerake jari mainan. "Hai guys, ini hari pertama di neraka." Mun joget-joget leq nerake. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik saq serminan niki bedoen aplikasi deh. Muq emparan leq nerake niki taoqne joget-joget. Ruen api kobaran niki tiang. Ie taoq, muq ie bisa joget-joget. Hari pertama di neraka, guys. Penghinaan kepada hukum Allah Subhanahu wa Taala. Araq maraq niki. Sai niki bilang dengan kafir minaq aplikasi, sai gaweq dengan Islam, semeton jari tiang pelungguh. Sai saq semeton jari tiang pelungguh dengan gelombo. Ndeq sadar bahwa itu penghinaan akan hukum Allah. Hingga jelas manik Deside Allah, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Suatu saat niki dah, ndeq nyaq rido dengan kafir Quraisy niki, sampai tiang pelungguh saq dengan Islam niki dah, turut entan-entan nie. Dan terbukti aplikasi dengan kafir niki tiang saq gaweq niki semeton jari tiang pelungguh. Ini ge bejoget-joget leq nerake. Papuq binaq nerake menonton. Ampure sili payu jamaah. Baruq wah bidaq soq nerake wah gitaq uleq, ha? Laguq ndeq, Maq, silaq. Joget uleq nerake niki, leq HP niki dia. Enaknya di neraka hari ketiga kita bisa ketemu artis-artis. Kalau pun ada artis, tegetek noto. Kumparan itu joget artis, iye kance bejoget-joget leq artis itu. Innalillahi. Dengan kafir Quraisy, Bapak Ibu, yang disakiti fisiknya Nabi Muhammad. Pelentong ke Nabi, demen sujud Nabi, koloqan kotoran onte leq pundak Nabi, bahkan base set ke belo. Sujud Nabi pelentenan semeneq ridaq, antuq. Fisiknya Nabi disakiti oleh orang-orang kafir Quraisy. Akan tetapi, tiang pelungguh selaku kaum muslimin, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak sadar mensakiti hatinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lueq kaum muslimin niki tiang pelungguh, bije jari, leq tengaq-tengaq balen tiang pelungguh. Niki tiang, anak jari tiang pelungguh menyakiti hatinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lueq kan. Laguq ndeq sadar, mana dia pegawean-pegawean yang tidak diridhoi sama Allah, pekerjaan-pekerjaan yang tidak disunahkan sama Nabi, yang hidup di tengaq-tengaq balen tiang pelungguh, itu secara hakikat menyakiti hatinya Nabi Muhammad. Karena bilang Kemis, Bapak, amal-amal pelungguh niki tiang terserah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sandeqman terserah tipaq Deside Allah, siq kangen nembe Nabi untuk tiang pelungguh. Siq kangen. Nunas tipaq Deside Allah, "Ya Rabb, sandeqman amal ibadah umat kecoq pelungguh, tunas tiang yaq serminan." Sandeqman terimaq siq Deside Allah. Allah kabulkan pemerintahan Nabi Muhammad, maka dikatakan, "Huwa Habibullah." Nabi Muhammad niki manusia saq paling tercinta siq Deside. Tebeng tisinan. "Fa iza wajada syarran," kata Nabi, muk dait muk tebace amalan, tekoreksi, teperiksa pegawean saq kite serah tipaq Nabi. Muk dait pegawean-pegawean saq kurang bagus, basen Nabi, nangis Nabi Muhammad, istighfarkan tiap pelungguh tiap minggu sampai detik niki, hatta yaumul qiyamah. Sampai jelo kiamat. Bilang minggu. Lamun bedait pegawean-pegawean saq solah, basen syukur, seneng, bahagia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq wah pikir maraq niki tiang pelungguh. Wah sadar bahwa bilang minggu manusia yang menyakiti hati Nabi Muhammad ternyata ada di tengah-tengah tiang pelungguh. Kunci keselamatan, Bapak Ibu, sekeq langan. Lewat siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi manik Allah, "Wa ma kana Allah yu'adzibahum wa anta fihim." Dan ketahuilah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahu kita ampun. Ditman pastian buka masker dulu niki, ya. Aran batur. Ya. Campur pikul pahmi. Akhir, masya Allah, jazallah ya, akhirul kiram, Tuan Guru Faikul Fahmi. Nah, Faikul Fahmi, masya Allah. Mudah-mudahan beliau tetap sehat, guru tiang pelungguh. Tiang jarak sugul inaq siq raden dunia. Mudah-mudahan beliau guru tiang pelungguh niki tiang tetap diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita mendapatkan ilmu dari beliau, dan kita ngiring guru-guru beliau masuk surga bigarisa. Amin. Allahumma amin. Ahlan wa sahlan habibi ya Syekh Ruzah, yani, istazin ya, tunas izin. La ilaha illallah. Tulak cok saq baruq niki jamaah Allah tang sim tekangen siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaum minal ayyam jaa Jibril ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datang Jibril tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau betangken ya Jibril, basen. Kembeq dateng ndeq maraq biase. Napi basen Jibril alaihissalam, "Ya Rasulullah, al-yaum," basen, "jelo saq mangkinan niki teserpeminang siq Deside Allah, entan-entan rue rase nerake saq meno laloq. Entan tepinaq siq Deside Allah meno laloq rue ngereng." Niki tiang. Mu tunas, basen niki tiang tunas. Baraq basen Nabi. Sai penghuni nerake? Berembe cerite, nape sebab? Akhirnya niki tiang tebaraq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiang pelungguh niki tiang berdasarkan Jibril alaihissalam niki tiang, "Ya Rasulullah, nerake niki araq pituq loang. Niki saq pertame, kedue, ketelu araq penghuni dari Yahudi, Nasrani," tesebutan. Demen saq sampe saq kepituq niki muteduq Jibril, ndeq bani becerite. "Man hum? Siapa di antara mereka? Siapa yang akan masuk neraka ketujuh? Wahai Jibril." Ndeq bani muni. Sampai terdesak oleh Nabi. Lalu maka qala, "Haula min ummatikum ya Rasulullah." Yang jadi penghuni neraka yang ketujuh nanti, mereka adalah ada di antara umat-umatmu, wahai Nabi. Ketika beliau mendengar itu, jamaah, paleng Kanjeng Nabi dang. Kembeq, gara-gara araq di antara yang jadi penghuni neraka niki tie umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paleng Kanjeng Nabi. Muq Jibril siq kangen jok Nabi tiang. Mun pesandar niki tiang. Oleh iwaqan, ulun Nabi mun angkat, ha? Mun angkat, mun pesandar oleh iwaqan, ha? Dia tenggoloq, ya kan? Hatta Bilal, sampai Bilal niki yu'adzin yunadi lis-shalah. Sampai Bilal niki tiang ngebang ongkos sembahyang. Dia mun toes Kanjeng Nabi. Sugul Kanjeng Nabi niki tiang untuk apa? Untuk melaksanakan salat. Setelah beliau niki tiang salat, biasa Kanjeng Nabi lamun bedait kance sahabat niki tiang jamaah, mun selesai sembahyang niki jamaah, araq doang nasihat-nasihat, kan. Laguq semenjak kejadian niki tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuntas sembahyang langsung tame gedeng beliau. Nangis sujud. Selama telu jelo, telu malem, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndeq noh sugul gedeng. Wala ya'kulu, wala nauma, wala syaraba. Ndeq noh nginem, ndeq noh benasi, ndeq noh tedem Kanjeng Nabi. Gara-gara araq tecerita siq Jibril, araq umat yaq tame nerake. Telu jelo, telu malem Nabi sallallahu alaihi wasallam ndeq nuah toes-toes oleh sujud illa lis-shalah. Enggaq taoq sugul Kanjeng Nabi oleh gedeng jamaah. Nyangke saq ngebang yaq sembahyang. Engkah sembahyang, tame gedeng sujud, nangis buku kekek minta tipaq Allah, adeq ndeq bae umat yaq tame nerake. Sai kawe maraq niki? Telu jelo, telu malem. Ndeq nah. Hebat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq tiang pelungguh mangkinan niki tiang, maraq uning saq baruq niki tiang, lueq dengan yang tidak sadar menyakiti hatinya Nabi Muhammad. Ndeq nirup sunnah Nabi oleh balen-balen tiang pelungguh. Padahal saq sepele. Mane-mane bilang-bilang tame bale, "Assalamualaikum." Muni to. Niki tame bale, maraq tame ibarat ampure, ya, maraq tame bare. Wala salam, wala, padahal balen mesaq. Kance semame, kance anak, maraq dengan bemusuhan. Sekali lebaran, salaman. Ilaq bapak-bapak, demen tame bale, salam cepiki-cepiki sama senine semame. Inna lillahi wa inna ilaihi. Enggaq doang, taoq paling taat. Oh, sekali setahun ne deng maaf. Sekali setahun salah. Hidupkan sunnah Nabi oleh balen tiang pelungguh. Maraq atur tawaruq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki bemanik, "Wa ma kana Allah yu'adzibahum wa anta fihim." Ndeqne celake manusie niki, ndeqne yaq tazab, ndeqne susah dunie akhirat. Kalau engkau ada di situ, wahai Muhammad, ai fi tafsir sunnatin Nabi, lamun dikatakan di dalam tafsir atau sunnah Nabi, araq di tengaq bale-bale, aman bale tiang pelungguh. Laguq mangkin niki kan saq salaq-salaq doang, teh. Berapa hari kemarin oleh maulid, oleh maulid, masya Allah, tabarakallah, macet. Antara jam-jam sekitar masih pada malam dan sekitar jam 11, setengah 11-an malam. Akaq ni macet maiq uni kadu. Tak ketok, tak ketok, tak ketok, tengok ni. Seru ni dia, ternyata dengan nanggap selin rurung. Ndeq ke siliq batur nanggap inaq. Ndeq ke siliq batur. Kanggo seneng, bahagie silaq. Lagu la ilaha illallah. Araq bapak-bapak, kali mati, ya. Ndeq ke boye, macet inaq ndeq telampaq ngengat. Allah Muhammad, mbin besongkok putih, mbin tegeleke. Ni ta? Mun baju kanjuk bae. Lupaq laluq mati. Selapuq dengan-dengan saq boye niki tiang, saq bapaq saq besongkok putih, mudoaq. Sakit ati, baju kanjuk bae. Kang ngigel, kedereq dengan selapuq seneng. Innalillahi wa inna. Ini seneng, kita semeton jari gawe dose. Sementara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nangis gara-gara itu. Wan cerminan dengan ngigel turun nangis. Seneng nggih. Bahaya. Manusia lamun seneng gawe dosa, sulit dapat hidayah untuk tobat. Ampura tiang separuh jaga sili dia. Ampura ayah dosa. Seneng gawe dosa, manusia mun seneng gawe dosa, tiang bangga gawe dosa, bahasa ulama, sulit manusia niki ya dapat hidayah untuk tobat kan. Saq mangkin niki rata dengan niki tiang seneng gawe dosa. Wa iyadzubillah. Bangga. Bahkan tiang pelungguh niki tiang bidadari gawe dosa. Ndeq tuah ngaluk. Andiq tiang jaq Pak Ustaz, endeng keweng contoh mangkin. Song kena auq bae. Araq bajang mangkin, deto tebalim. Inaq, yang tati deto nida. Ek jauq ariq lalo moye, lalo sugul, ape uni? Deng ka bendeq. Ape yang kena? Ndaq base, ndaq base bapak-bapak. Paling ndaq muni. Auq aneh tati, laguq nendeq malam lalo oleq. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal mengingatkan tiang pelungguh. Ndeq naraq dengan sugul nine kance mame, kecuali tuaq etan itu negeri no tu. Sai dijamin begelosok no tu taoq. Bareh oleq bakso sebungkus juaq, Bapak. Apa sebungkus atau sekilo jeruk? Assalamualaikum, Inaq. Waalaikumsalam, Tati. Enggak, ruan. Tati kebayang serepot. Sosok ke batu, bason batur. Lemaq malik auq base. La yadkhulul jannah au rihul jannah ad-dayus. Jelas dari Nabi. Ndeq yaq tame surge. Bahkan, yaq siruk-siruk ambun surge ndeq. Adeq dengahan. Ndeq yaq tame surge. Bahkan siruk-siruk ambun surge ndeq. Sai bebase? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusie saq demen naraq semeton jari, anak jari, keluarge niki tiang gawe dose, ndeq naraq bae entan nyeletuk angen leq sili. Bahkan mangkin fasilitasi ke bidadari. Inaq beliang kangkung, New Kenzi kangkung, berembe rue pakaian anak, ndeq kerisak-kerisak. Cemoh doang engat. Tegonceng anak nie, eweran saq jari inaq bilang bok becerite. La ilaha illallah. Kembalikan ke sunnah Nabi Muhammad. Ya. Jam pire ni pacun tesili, pagi depan muka kita. Alah, masya Allah, mudah dan kali sependak araq dan datang guru ni kita ni. Depan muka kita. Hal yang jelas yang atur tiang pelungguh ni kita. Jam pire entah ngaji side? Jam pire entah ngaji nak? Zohor. Oi, hebat. Kalau ngaji sampai maghrib, tidak? Mantap. Boleh bejulu aku. Ingat side, sampai maghrib, momot, lalu-lalu. Momot bete sampai maghrib. Insyaallah, nggih. Ngabang jam 12 lebih 30. Insyaallah, kari 15, 20 menit, insyaallah, bismillah. Maka bersyukur tipaq Deside Allah dan bersyukur tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, tiang pelungguh niki tiang tejarian umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq sanget tantunah tiang pelungguh. Memangkin karing tiang pelungguh emben tantunah Nabi. Karena ndeq naraq dengan saq paling selamet kecuali dekat dengan Nabi Muhammad. Ndeq naraq, ndeq mungkin dengan niki selamet kecuali dengan niki dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq mungkin. Mangkin embe entan caq deketan adiq cok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin wah en akhir bulan Maulud, nggih. En akhir. Wah keselek gigi, wah siq jangan, nggih. La ilaha illallah. Wah lueqan teresep tu bale tu, wah siq numpuk jaje berkat, nggih. Saq bedoe berkat, saq ndeq bedoe berkat, jaq sabar. Berembe kecintaan tipaq tiang pelungguh niki tiaq Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Seharus niki tiang bulan Maulid niki tiang menjadi momen tiang pelungguh niki tiang ya rindu, kangen tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ape mauq bulan Maulid inaq? Ape mauq, napi tetep amalan selame Maulid? Ape mauq ilmu bulan Maulid? Selawat. Alhamdulillah. Pire selawat? Ndeqn tao itung siq kediq en badeq. Alhamdulillah. Mudah-mudahan nggih, dengan dikatakan dalam kitab niki tiang araq dengan, mumpung saq kene selawat, inget ke jarin, araq dengan, masya Allah, tabarakallah, tang siq kuat gawe dose. Kuat gawe, bahkan, oh, niki meh, buka kitab, mumpung araq leq kitab, mumpung di kitab ni araq leq kitab. Adeq baruq saq baruq, tang. Ndeq semel dateng cok gedeng ustaz, lamun ndeq bentek kitab. Tahadus matilah, jarang tiang jauq kitab, ndeq kap anu, tang, ndeq kap gengsi ataupun ape. Araq jaq montor, bareh, ape, ini saq lupaq ataupun ape kan. Mesoge jaq molah kai kole-kole leq mobil, tang. Niki, inget ke baruq, betulan ustaz niki dalem madrasah. Inget tak kitab, cok ngaji, cok gurun tiang ustaz seniin rase. Beliau ndeq noh bae, ndeq makan kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi bahasa kana fi Bani Israil, mumpung araq pas leq kitab, dengar cerite side tiang pelungguh saq kangen Nabi. Dikeceritaan niki tiang araq leq Bani Israil. Bani Israil niki di zaman Nabi Musa alaihissalam. Wah, berat kance Nabi Musa inaq. Rajulun, seorang dengan mame niki tiang, asa rabbahu. Saq dengan, araq dengan niki tiang, ya'sunallah mi'ata am. 100 taun niki tiang gawe, 100 taun, Bapak. Dose doang gawe. Pire taun? 100 taun. Araq umur 100 taun niki. Masya Allah, tabarakallah. Terkenal isiq dengan. Niki tiang. Pokok liwat dengan niki jaq aneh, penyusah wah silaq. Liwat kandang batur, elah manuk batur, bembeq batur, sampin batur. Lalo ojok masjid doang, sandal batur minimal. Montor batur. Pokok liwat manusie niki tiang. Ndeq naraq manusie ndeq susah. Susah doang. Siq, ndeq dengan bani semele-mele nirup. 100 taun inaq dose doang. Ya'sunallah mi'ata am. 100 taun gawe dose. Ndeq naraq utuh. Dare liwat dare sin gater, balu liwat balu sin sosok. Elah, hingga semua dengan gaq base. Piran yaq pelut. Silaq. Selengeq-lengeq dengan, araq doang solah nggih. Mun niki jaq, masya Allah, tabarakallah. Selapuqan dengan oseng isiq. Semarang engat, semarang gitaq, semarang serminan. Gaq sugul jari doe dengan. Piran yaq pelut. Qadarallah ma sya. Fa iza arada syai'an ayyakuna lahu kun fayakun. Mun mele Deside Allah, ndaraq mustahil. Ndaq meno kekuat, kesombong, keangkuh leq bawon dunie, dedeslah dia. Mati. 100 taun laguq, wah, pendaq gawe dose. Lelah dengan bedoe, wah. Nggih. Nie baruq bedoe sejelo ngomeh. Bedoe kuwi adeq solah makung, dah kamu sujud makung ni. Jelo api bedait kance guru tiang niki, ie tok gitaq makung-makung niki besujud. Oleq-oleq niki ayanda Ustaz, masya Allah, tabarakallah. Muq mako saq siq keliwat niki tiang, mako saq siq keliwat niki, jamaah tang. Dia mengkoleq ngaji, waktu dia ngaji, yang pertama dia ngaji niki esoh. Lanjut niki dia ke Rundun, ketemu sama ayahanda Ustaz. Ingat, duit makun matur sujud. Oleq dia ngaji niki dia, jam 11 malam balik sampai gedeng. Enam araq naik enda kan. Masya Allah, kaya epen bangket. Selengkak tangkung, besongkok isi celana, langsung leq bangket. As-salatu khairum minan naum. Uni ngebang tu bangket tenggaya. Si pose. Oh, di makono tu ngebang. Si enam. Ndaraq salaq deket tipaq Deside Allah. Musibah niki tiang selapuq mauq musibah. Laguq silaq mauq musibah niki tiang. Sabaq ie naik derajat tiang pelungguh. Araq hikmah. Asa an takraha syai'a, asa an tuhibbu syai'a, wa huwa syarrul lakum, wa asa an takraha syai'a, wa huwa khairul lakum. Terkadang niki tiang Dakaq ndeq bagus menurut tiang pelungguh, lamun ie terjadi, niki bagus menurut Deside Allah. Menang sabar bae, ente genti siq solahan. Akaq ne coket tulai baru. Maksud dikit ya, sabar, meno ke gagah, meno ke kuat, meno siq ndaraq dengan bani, Allah lawat selesai. Pilihna. Pilihna. Ape unin dengan-dengan nie? Demen dengan kene demen araq dengan mate, ape unin dengan? Inna lillahi. Laguq demen dengan die mate selapuqan dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Kembeq saq, wah, siq kuat gawe dose, atusan taun dengan doa ni mate. Silaq. Ie mun tekabulang siq Deside Allah. Nabi Musa bedoe 40 taun bedoe, mun tekabulang siq Deside Allah. Ie baruq bedoe sejelo, muq parariq pacu pecek lalo. Demen araq ndeq tekabulang, telatan tekabulang ngomehan nie. Bahkan lemaq, leq dalem akhirat, ajeb tu base araq dengan-dengan mate niki saq bengaq. Bengaq leq akhirat. Ape siq bengaq? Mbe unin dateng amal pahale saq mene kelueq. Padahal ndeq nape mene loq pacung leq dunie, bengaqan. Napi siq bengaqan? Amaq lueq nyele tetep pahale niki dah. Mbe unin dateng? Basen Kanjeng Nabi, mun dengah niki ampun, mun dengah suare niki tiang, mun dengah suare, "Eh, pulan, hamba Allah, sing taoq mbe unin dateng pahale saq mbe kelueq." Pahale tebeng siq Deside Allah oleq doe-doe saq doe laeq leq dunie niki tiang, saq ndeq tekabulang siq Deside Allah, tegentiq mangkin leq akhirat jari pahale. Selapuqan doe pelungguh tekabulang siq Deside Allah. Piran jage, ud'uni astajib lakum, janji Deside Allah niki pasti. Piran jage, laguq lamun ndeq dait niki dunie, sang anak jari me mauq, lamun ndeq, lemaq akhirat, gentiq leq pahale. Tegentiq. Hingge ape unin dengan-dengan ni? Andai ie ketaoq, ya Allah, mene kebeleq pahale doe saq ndeq kabul leq dunie, nunas setelah kenunas. Bedoe setelah bedoe, napi uni ketutup doe, ya Allah. Bedoe kelueq, ya Allah, beng semane mulai akhir doe, kape uni bedoe, ya Allah, nendeq be kabulan doe engko leq dunie. Ie kun bedoe. Laguq ite kan mele tekabulan doang doe. Langsung kontan. Tenang, inaq, bedoe silaq sekuat, bedoe ape saq uni bedoe. Lamun ndeq pelungguh anak jari beje baruq, mun ndeq lemaq ie jari amal to leq ahe, dah males-males bedoe. Laguq niki la ilaha illallah sekedar imam, assalamualaikum, prak, sejadah kan. Akaq meh sibuk laloq irup leq dunie ne. Ande to tempelek, tempelek siq malaekat. Bahkan dikatakan demen araq dengan saq demen sembahyang, assalamualaikum, langsung jadi, "Ya ayyuhan nas, alaisa lakal hajah?" Wahai manusie, base malaekat, ie araq kemeleq, makam sombong laloq. Silaq lueq maraq niki, dah. Pelai nyerepek, sembahyang nyerepek-repek. Meno salam nyerepek ngentut. Paling muring dateng, paling julun sugul. Lamun boyean, paling julun dateng, tutuq-tutuq masih, masih tutuq masih momo. Mbe langan te membahagiakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mana kita yang mengatakan diri kita umat Nabi Muhammad? Jauh. Baruq niki tiang, iye siq tutup cerite ni, siq tutup cerite. Araq Tuan Guru baruq. Tiang baruq ngomeh inaq, segitaq mene loron keadaan. Keadaan mangkinan niki tiang. Wah, luar biase. Ya Allah. Ayat doang, "Lan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Milu doang kan niki. Tebing bejilbab bidadari mangkin. Sampean, karena lueq kita. Ini seninan, seninan lueq dengan, ini ustaz, ini ada ya. Lueq gawe. Tebing bejilbab, jilbab tradisi Islam, ketaoq dengan kafir. Modelan jilbaban. Meliset, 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 belum ke duduk dia bertanya. Masuk ke dalam hadis Rasulullah sallam. Dengan saq pakaian, maka ampure dang. Guru dia pelungguh dang, ampure dang, sanak dah. Korong aneh. Izin. Ampure, kita aran batur tiang nur ge, kata. Senduduq, senduduq, emang aja. Jadi lueq aja deh. Nah, dia senduduq, senduduq. Nur ge dan ayahanda guru tiang. Turaq niki tiang. Dia laeq Tuan Guru. Jam, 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 jam. Seolah-olah Tuan Guru dia terus, besi dia jauh ni, dia sampai letuk baret dia ni. Kan 5 menit, 5 menit Tuan Guru, ayo tutup. Tutup cerita masih lah. Artinya kita. Itulah kesawan, melenten, melenten, tambah tebing bejilbab, meliset, meliset. Belum tahu maraq dengan teset, maraq sampi. Semenoq betanje. Haram. Lueq mutengah-tengah dengan ini bejilbab boleh pleset-pleset, semenoq betanje, no, amin tutup. Lamun side saq toaq-toaq aja, side darah, gadis 70-an jadi ketaoq. Munakin saq sai saq gawe niki jang senine dengan beleq lueq. Ustaz, kiai. Lah, beda gawe. Adeq bete kaum harta si dengan temusuhan muka sampai saq kena. Ampure dong sendik. Adeq wae. Engkah dah tunda mun tesiliq. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Itulah tuan. Niki 100 tahun gawe dose kan. Ape ni dengan-dengan kita mati dengan niki? Nah, ni jajerih tu ni nah. Mereka jauh ini wayah ni wayah. Tak tutup kitab kina. Ndeq buka tak tutup. Mereka jauh ini wayah ni wayah. Muni dengan-dengan anu, berembe bait tok-tok sampah, muto teteh. Jari contoh. Mun araq, haram ibu bapak sebarkan aib orang. Haram. Ndeq kanggo. Laguq lamun nyate-nyate dan gawe dose dengan niki, kanggo pinaq bait jari pelajaran. Laguq sebab jari pelajaran, tau. Man satara ayyubul muslim, satarallahu ayyubu yaumil qiyamah. Sai-sai saq seboq aib batur, inaq. Seboq gawe batur niki tiang, lemaq teseboq aib untuk yaumil qiyamah, tetutup. Laguq ne maraq ember. Gumane lalo ketaoq side batur. Dia minta ada ketaoq nggih. La ilaha illallah isyarat. Gumane lalo tokol tebugaq batur, mele bete kesalahan dengan. Min husnil Islam, base Nabi, tarku ma la ya'ni. Mun mele solah agame meno jamaah, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, tinggalkan apa-apa saq ndeq perlu ketaoq. Maraq batu niki tiang aib-aib dengan, ndeq perlu ketaoq. Ndeq kuah jaq milu tiang Tuan Guru laguq milu tokol jari kanggo ngaku pade. Ndeq kuah jaq tiang ite bekemi-kemi pade. Pade. Ibarat tekuluan api, tu kaun ngomong tekuluan api, kejaq. Taoq ke api, aneh, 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 mending kekentukan. Haram. Tinggalkan yang begitu-begitu. Ndeq gawe. Kanggo buka aib dengan. Itu pun hanya untuk pelajaran. Laguq pun gawe dose terang-terangan. Terang-terangan, kan cekek botol lu turun. Kanggo kene, ndeq turut nie tati, kanggo. Laguq masih nyebur dalem balen doang. Haram. Belum dengar lu gerusuk-gerusuk. Haram. Ndak boleh. Kebalik kebelah umat mangkin niki tiang saq kanggo, dia kanggo, saq ndeq kanggo. La ilaha illallah. Tiang terkenal ngaji lak mom. Keadaan mangkin niki butuh dengan tegas keadaan mangkin niki jamaah. Butuh dengan tegas. Karena keadaan yang kejahatan, merajalela, balik belah hukum. La ilaha illallah. Tular iya ni. Oleh betok sampah dengan niki aneh. Karena lueq lalo kan gawe dosa. Sepakat dengan. Walakin Allah yuha ila Musa alaihi salatu wassalam. Akan tetapi Allah Subhanahu wa Taala perintah Nabi Musa. Hebat. Dengan saq baruq 100 taun gawe dosa niki tiang, ndeq naraq dengan runguq, tangkat, tekoloq jok sampah, akan tetapi Allah Subhanahu wa Taala perintah Nabi Musa alaihi salatu wassalam an yaghsilahu. Suruq Nabi Musa, "Wahai Musa, pandiq dengan saq baruq niki." La ilah. Wa kafanahu. Wah, saq pandiq Musa. Kapan? Dengan saq jahat baruq 100 taun gawe dosa niki. Wa sallu alaih. Setelahnya sembahyangan. Dia minta pandiq siq Nabi Musa, tekapan siq Nabi Musa, sembahyangan siq Nabi Musa, fa ta'ajjaban nas. Langsung Bani Israel kumpul. "Eh, Nabi Musa, kembeq dengan niki? Ndeq ketaoq ya Musa, manusia niki bejat 100 taun di umur. Ndaraq dengan wah sejahtera, ndaraq dengan wah lepas, selapuqan tadi wah doang zolimi." Apa bahasa Nabi? "Ana a'lam minkum. Ana kalimullah. Aku lebih tahu daripada kalian. Aku Nabi Musa, julukanku adalah kalamullah, orang yang senantiasa berbicara dengan Allah. Walakin Allah ya'muruni." Laguq Allah perintah ke, suruq ke, sembahyangan dengan ni, solatan dengan ni, kapanan dengan ni. Muq tao kembe bahasa Nabi Musa. Pak tahu cuma bengaq manusia, menuh laluq keistimewaan. Wa dan Allah bahasa Nabi Musa, wa ampuni dosa dengan niki 100 taun. Wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Kance Allah tamaq dengan niki tame surga tanpa hisab. Hebat, nggih? Kembeq nina? Ndeq kanggo remehan dengan nina. Iblis niki tiang, malaikat Azazil niki tiang. Nah, angkaq ndeq sambung-sambung, belon jari. Nah. Mauq dengan menah sombong niki tiang, sulit mauq hidayah untuk tobat. Sulit. Dengan lamun nah sombong, Bapak, sulit. Mbe dengan sombong, merasa lebih oleh dengan lain. Yo iblis, laknatullah, toaq etan. No? Ndeq bani tame nerake. Menghadap pada Nabi Musa alaihissalam. Nabi, ya Nabi Allah Musa, tunas, Nabi Allah Musa, base. Napi araq toaq etan? Endengang kampun tipaq Deside Allah. Mele tobat. Wah, dengah setan mele tobat. Wah, dengah setan mele tobat. Kaye. Setan doang, Bapak, mele tobat. Kembeq mele tobat, kembeq setan, base Nabi Musa. Ya Musa, aku mauq saksian entan tepinaq nerake no, ndeq kenjaq entan nerake. Mele tobat, mintakan sama Allah, araq ndeq langan, tiaq tobat. Ya. Setan doang ndeq mele tame nerake, mele tobat setan. Akhirnya napi manik Deside Allah, singkat cerita wasilah, cerita singkat cerita, lalu untuk Nabi Musa bedait kata Deside Allah, Nabi bahasanya, "Rabb," bahasa, "toaq etan mele tobat." Apa bahasa Allah Taala? "Ndeq mungkin dia tobat setan dia, Musa." "Ya Allah, apa-apa syarat yang gawe doang pokok terima tobat." Lamun meno manik Deside Allah, suruq sujud to kuburan Nabi Adam. Tulak Nabi Musa singkat cerita, Bapak, mesti belo jan bahas. Belo lalu, apa ni? Dia main kita Nabi Musa langsung datang setan. "Eh, Nabi Allah Musa, araq langan tobat," manik Deside Allah. Araq. Napa? Memang, bahasa Allah no luar biasa pemurah kasih sayang. Dipuji Deside Allah. Setan niki tiang lamun Deside Allah niki dah patuh tipaq Deside Allah. Ndeq naraq bumi kance langit niki dah senikal wan kadu sujud. Si iblis niki dah. Yang dikenal dengan Azazil dulunya. Wah, doang sujud. Laguq piran dia mati gara-gara disuruh sujud cok manusia, cok Nabi Adam. Enggak dia mati. Laguq nane batur niki hampir ngejahalatan si setan. Sujud tipaq Allah dia mele, sembahyang dia mele. Iblis suruh sujud cok Allah mele. Cuma dia mele suruh sujud cok manusia. Kebalik manusia nakin. Lamun suruh sujud cok Allah dia mele. Cok pada manusia nyosor. Naraq kemeleq cok ni, mele kawen doang. Kawen tinggalan sembahyang. sunat, ndeq mauq kepeng, kawe ndeq sembahyang. La ilaha illallah. Keadaan mangkin niki kita bolak-balik hukum Allah. Bintan molah manusia niki. Ndeq sili sidi, wala tansa nasibaka minad dunya. Niki perintah Allah. Ndeq bait, ndeq lupaq bait bagian mulai dunia niki. Ambil mari, silaq nikmati dunia mari di sisi Allah. Wala tansa nasibaka minad dunya. Silaq ambil kenikmatan dunia. Laguq inget, ndeq lupaq endah. Gara-gara ndeq sampai gara-gara dunia, siq lupaq akhirat. Kebalik mangkin niki dia. Lueqan dengan pete dunia lupaq akhirat. Ini yang terjadi, tiang jamaah. Tutuq cerite saq baruq. Akhir kembeq dengan niki saq 100 taun temuliean Deside Allah. Yaum minal ayyam, satu ketika niki tiang demene lalo gawe dose, mun dait kertas. Dait kertas kan, demene dait kertas niki tiang. Mun bace leq kertas niki tulisan, tulisan Muhammad. Jadi dengan saq 100 taun gawe dose niki tiang. Demen bait, lalo gawe dose, sugul gawe dose, mun dait kertas betulis Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun angkat, ape ni? Ya Allah, niki Nabi akhir zaman, bace. Yang engkau cintai, yang engkau muliakan. Mun siruq ke kertas niki, selembar niki ape ni? Ya Allah, ndeq mele kertas dengan aran manusia saq paling muntun nah. Yaq tegenjah siq manusia saq lain. Mun kole leq atas lawang. Mun sugul, mun mate. Gara-gara sekeq pegawean saq baruq memuliakan Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gana-gana cinta ojok Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kan? Allah ampuni dosanya 100 tahun dan masukkan surga bighairi hisab, dan Allah ridho kepadanya karena Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Allah mengatakan, "Ya Muhammad, ana liman yusalli alaik." Wahai Nabi, basen saya, Rasul Allah Subhanahu wa Taala. Manik Deside Allah dalam hadis qudsi, "Ana liman yusalli alaik ya Muhammad." Aku itu milik orang yang selalu berselawat kepadamu, wahai Muhammad. Allah menyatakan begitu. "Ana liman yusalli alaik." Aku itu miliknya orang yang selawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 2 menit, tutup isi selawat sebagai cinta kita pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mumpung sebut selawat, karena bahasa ulama, sai-sai mendengar suatu ilmu dan langsung dia mengamalkannya, maka dia termasuk daripada ahli ilmu itu dan nanti dia akan mendapat syafaat daripada ilmu itu sendiri. Kena menot, ila, lawak tiang pelungguh, mungkin tutup niki tiang dan kita sama-sama berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh niki tiang mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbana, sangat siq luar biasanya Nabi tiang pelungguh, Nabi Muhammad niki. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi as-sa'di wad daraji, ya fata ya dzi alamin, ya ainal judi wal karami, ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi as-sa'di wad daraji, ya fata ya zahratal alamin, ya ainal judi wal karami. Kekasih kita Nabi Muhammad, dambaan kita Nabi Muhammad, pemimpin kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi asadi wa daraji, afata yazi alamin, ya uhainal judi wal karami. Salawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu, datanglah wahai pujaanku, ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi asadi wa daraji, ya fata yazi alamin, ya uhainal judi wal karami. Allahu Rabbi, kumohon doa, ampuni salah dan juga dosa. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga bersama Nabi kekal di surga. Kumpulkan kami yang hadir ini bersama Nabi kekal di surga. Amin ya Rabb. Niki atur jamaah matur tambiase. Dakasan noroni cempreng adi, baik buku bah berselawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebagai untuk mengisi ilmu si, sampai selawat, wah berselawat, mudah-mudahan dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki atur tiang jamaah matur, tampi asih atas segala kekurangan. Kaji mohon maaf, tiang lamun girang ninggi-ninggi suara niki adeq ndeq ngantuk, endah yentak tunam niki tiang. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hauzni, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.